Asifundeni izwi. Niyangiboleka le phone le. Thank you so much. Oh, ngiyabonga kakhulu Nzokwezwi. Unzoza is a blessing bazalwane. Uma siya enkonzweni yomlindelo engiyabona ukuthi hey phela umlindelo lo mantulu uba nabantu abanestep esinga understandeki ukuthi kwenzakaleni emini ekade ihamba kahle. Then ngabona ukuthi bazongiphazamisa, so I had to call him and say, hey, sicela ufike ne sound la. Wafika nayo without ukubalisa noku wabuza ubaba udinga isound, yathi yes. So ngisho ukuthi siyabonga kakhulu, nayizolo shiye sixhumele kahle. Amen. Sifunda incwadi la ka Act u chapter, hayi kodwa bafethu, ngisho ukuthi nibe namehlo okubona, ngiyagcina ukuma la ngithi bamngcobo umsebenzi wakho lo next week. Amen. It's Acts chapter 1, so funda verse number 9. We are going to read in the book of Acts, chapter 1, starting from verse 9. So it's Acts chapter 1, verse 9 and verse number 14. Kufundeka kanje. Now when he had spoken these things, while they watched, Emveni kokuba bethethe zonke ezi zinto, he was taken up and the cloud received him out of their sight. And labe selifika ilifu limthathela kuye, wabe seyasuka emehlweni abo. Verse number 14 kufundeka kanje. This all continued with one according in prayer and in supplication. Praise the Lord. Uverse 14. Nizame ke lapho uku Konke oku kwenzeka konke ngenxa yokuzinikela emthandazweni. With the woman and Mary, the mother of Jesus, and with his brothers. Kanye nabesifazane kunye noMary umama kaJesu nabo abafo bakhe. Praise the Lord. Ngifisa kafushane bazalwane ukukhuluma ngokuthi what happened after Jesus was taken up. Ndithanda ukufunda kabafutshane nje bazalwane and also be explaining to you the moments that happened after Jesus was been lifted up. uJesu sonke siyazi ukuthi weza emhlabeni ezela ukuba ophilayo angabe sayiphilela yena. And we all know that, brethren, Jesus came to earth so that all those who live must not live for themselves. Because when you read the book of John chapter number 3 verse number 16, lithi zikaNkuluNkulu, uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa. In book of John 3:16, God said, God gave us his only son. Bese lithi ukuba abantu bangabhubhi, kepha kube yilona loyo afumana ukuphila okuphakade. So that all of us must not perish, but regain the eternity. And uma futhi ufunda yona incwadi kaJohn chapter 1, lithi zikaNkuluNkulu weza kwabakhe, kodwa bazange bamamukela. And also in the book of John on verse 1, he also emphasized that he came to his own, but they never accepted him. So uzobona ukuthi uJesu wayizele abantu emhlabeni ekwabantu abakude naye. And we see that Jesus came to earth for those people who are his, but that are so far from him. Ngoba konke okwasekuzanyiwe kwabonakala ukuthi akusebenzi, kwase kwaphoqa ukuthi kube uye uJesu oyizelayo emhlabeni. Everything have been tried to, but we found out that it does not work. But we choose Jesus to come to earth. So when uJesu efika la emhlabeni, wafika efika noma wangena kuMaria ukuthi kube uye ofika ngaye la emhlabeni. And when Jesus came to earth, he came to Mary, so that it should be her who carried Jesus. So uMoya oNgcwele wazingenela kuMaria ukuze uJesu azalwe omunye wesifazane, oMaria igama lakhe. So the Holy Spirit get into Mary so that it should be her who is carrying the birth of Jesus. Now lokho ke kwakuyinto ekade ingakaze yenzeke. And that was so foreign of something that never happened. Kwaba yinto nje eqalayo ngqa ukuba yenze ukuthi umuntu wesifazane abe nomntwana noma lethe umntwana engazange ahlangane nomuntu wesilisa. And the whole process was so amazing that even a woman can get pregnant without being in intimacy with a male species. But kwenzeka ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu okwaziyo ukuthi ayifohlele noma ikuphi la ifuna ukufohla khona. And it all happened because Jesus is able to find himself wherever he wants to. Ngizama ukusho, ngizama ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukubreaka ama protocol nama system asuke bekiwe aziwa. God is able to break all the protocols and systems that have been set and known. Manje uJesu uma efika, akubizanga ukuthi kuhlangane uJosepha ahlangane noMaria ukuze kube khona uJesu, kepha uMoya oNgcwele uye owayingenela kuJesu. And also when God came, there was no need for Joseph and Maria to be together in order for Jesus to be born. Holy Spirit came on its own self. Manje kunamazwi uJesu awashoyo uma ekhuluma kwenye indawo, uthi ukuze kufezeke umbhalo. And in other scriptures, it also says that so that the scriptures should be fulfilled. Even uJesu uma isisiphambanweni khala ngokuthi womile, lithi iBhayibheli bamnikeza uviniga khona kuzofezeka umbhalo. Even though he was laid on the cross, Jesus also said that I am thirsty, and they gave him vinegar so that the scriptures shall be fulfilled. Manje nokufika kwakhe kuJesu kwakukufezeka kombhalo. And also, the birth of Jesus was also the fulfillment of the scriptures. Ngoba ufunda iBhayibheli kwincwadi kaIsaiah 7 verse 14, lithi bheka, intombi iyakukhulelwa izala indodana, igama layo kube ngukuthi uEmmanuel. And also in the book of Isaiah, It says that, "Look, there will be a woman who will be impregnated the son, and the name will be Emmanuel." Ngifisa ke sihumushe kahle njengoba ngishilo ukuthi intombi, a virgin, intombi yokukhulelwa izale indodana. And there will be a virgin that will be get pregnant so that he can bear a son. Because masithi umuntu wesifazane kungaba yinoma imuphi umuntu wesifazane othola ukuthi usekwahlangana nabantu besilisa, kodwa lithi iBhayibheli intombi eyozala indodana. And the Bible emphasizes that it is a virgin that will be impregnated and bears a son. Bese iqamba igama lokuthi uEmmanuel. And the name of the son should be Emmanuel. So manje uJesu ukufika kwakhe wafika wabona ukuthi uNkulunkulu lo ngoba ufika ngendlela engajwayelekile. And also Jesus, when he came to Mary's life, he also saw and noticed that this is God's work because that was foreign. Okay, angiphinde futhi lento engishoyo. uJesu ukufika kwakhe wafika kwabonakala ukuthi akufika umuntu ojwayelekile kepha kufika uNkulunkulu. When Jesus was being born, it was seen that this is not an ordinary person. This is God himself. uJesu uma esezaliwe uHerodi uba nakho ukucasuka abe nakho ukufuna ukuthi uzalwe ukuphi nendawo. And when Jesus was born, Herod was so furious in looking for him where he is. Because uJesu mayeqeda ukuzalwa kwabonakala inkanyezi, kwabonakala ukuthi hayi, akusiyo umuntu ofana nabanye lo. And after Jesus was born, we saw the star that emphasized. Now ke lithi iBhayibheli ke uma uHerodi exoxa nazo izazi ezazihambisa izipho kuJesu, lithi iBhayibheli uHerod wabe esethi uma nje sezimtholile ukuthi ungakuphi azobuya bese ziyamtshela ukuthi ungakuphi ulokhuzana umntwana loyo ozelwe. But ke izazi uma zifika kuJesu kunomangaliso noma kunento eyenzeka ekade ingakaze futhi yenzeke before. Kwalithi iBhayibheli zahlehlela nyovana zashayeka phansi. Leyo nto leyo kwakuyisign yokuthi akuzelwe la umuntu ofana nabanye kepha kuzelwe uNkulunkulu. And when the astrologers noticed that, and when Herod heard that the astrologers came looking for Jesus, he was also telling the astrologers to let them know where he is. Maybe angicorrect lento ukuthi kahle kahle funela ngisho ukuthi ukuza funa ngithi kufike ngoba akekho umuntu ongazala uNkulunkulu. And let me correct my words. He was not being born. He came because no one can bear Jesus. Noma kona sazi ukuthi uJesu impela wazalwa, kodwa iqiniso lithi ukuzalwa kusuke kuhlangana okunye nokunye ukuze kuzalwe, kodwa lo kwafika uMoya oNgcwele wayingenela esiswini sika Maria ukuze kube khona uJesu. Even though we know the system of being born by a woman and a man, but this one was different because no one can born Jesus. Eyintweni zonke uJesu azenza esaphila kulomhlaba, kodwa ufuna la siyibambe lento ukuthi uJesu wayishumayela ivangeli lombuso. In everything that Jesus came to do here on earth, he was preaching the word of the kingdom. When you wrote noma mawufunda incwadi kaMark uchapter 1 verse number 14, lithi iBhayibheli emva kokuboshwa kukaJohn. And when you read in the book of Mark 1:14, after John was being planned, So after John was arrested, so lithi iBhayibheli babe noma uJesu, lithi iBhayibheli uJesu wabe seyaqala ukushumayela indaba zombuso kaNkuluNkulu. And after John was arrested, then Jesus started his ministry to preach about the word of the kingdom. Wayethi, "Sondelani niphenduke." Ngokuba umbuso kaNkuluNkulu ususondele. He also tells them that you need to come and also accept Jesus because the kingdom is near. Kwenye indawo uJesu uma efundisa uyabatshela ukuthi funani kuqala umbuso kaNkuluNkulu bese kuthi konke okunye kuyonezelwa. And while he was preaching, he also told them that you need to seek ye first the kingdom of God and everything else will be added upon. So into bazalwane esizela enkonzweni esizele ebukhoneni bukaNkuluNkulu ukuba suthole umbuso kaNkuluNkulu. The very first thing that need us to do, bazalwane, when we came to church, we are here to find the kingdom of God. Kumele ukuthi sibe ngabantu abayihluphayo nabafuna ukwazi kangcono ngaye uNkulunkulu bazalwane. And we also need to be troubled and to seek Jesus so that we may need know him more. Now ke lithi iBhayibheli ke uJesu wayehambe efundisa ememezela indaba zombuso. And the word says Jesus was moving all cities around, preaching the word of the kingdom. Leli verse nje elithi masufuna umbuso oqala zonke izinto ziyonezela. Liyasivezela ngokusobala ukuthi yonke into ivaleleke embusweni kaNkuluNkulu. When Jesus said that we need to seek ye first the kingdom and everything added upon, it demonstrates us that we need to seek the kingdom first. Kungakho kumuntu mayilova enkonzweni uyangixake ukuthi ucawuzi lento ayifuna uzoyithola kanjani eyishiya embusweni kaNkuluNkulu. And when you are absent at the church, it also so amazed because how are you going to get what you are looking for if you are not seeking the kingdom? Ngoba yonke into esiyifunayo iphakathi embusweni kaNkuluNkulu. For everything we need, it is inside the kingdom. That's why uJesu mayiqhubeka uthi abantu akumele bakhathazeke ngengomso. And Jesus, when he continues, he said, we need not to worry about tomorrow. Yini pho ekumele bakhathazeke ngayo umbuso kaNkuluNkulu. What needs to have stress about it is the kingdom of God. So na uJesu ushumayelile eshumayela nje ngombuso kaNkuluNkulu. And Jesus preached so many times, preaching about the kingdom of God. Wahamba ememezela ivangeli lombuso kaNkuluNkulu. And he also preaching the kingdom of God all over. Kwenye indawo uma efundisa ngokubuya kwakhe uJesu nama signs kuMatthew 24. Also in other part of the scripture in Matthew 24, and also demonstrating the signs that will be seen. Now uthi ke kubo efuna ukubatshena ukuthi like ama sign ayobanjani ayo kwenzeka nayo ubonakala uma sekuzoba ne second coming. And he also tells them how will be these signs will be in the second coming. So now ufika nakuyo indaba yombuso uthi leli vangeli leli lombuso liyoshumayelwa ezizweni zonke. And he also told them that this knowledge and this teaching will be known up until the ends of the world. Okusho ukuthi uma lingakashumayelwa ezizweni zonke indodana yomuntu kuzobe kungakabi isikhathi sokuba ibuye. And if it is not yet be preached up until the ends of the world, that means that the Son of Man will never be in a way of being taught. Manje ke uma sesilibona ivangeli lombuso lihamba ngespeed ngalendlela elihamba ngayo kulesikhathi kumele sazi ukuthi inkosi isiseduze. And we also see how things are happening and folding in this life, that the Lord is near. Sekumele ukuthi umzalwane nomzalwane ayiqoqe ahlale kahle ngoba inkosi uJesu isingabuya nomnini. And that tells us that each and every one of us, we need to know where we are and what we are doing because the Son of Man is near. Mhlawumbe ngicacise kanje lento ivangeli kulesikhathi lishumayelwa kakhulu bazalwane. And salvation in these days, bazalwane, is so expressed so much. Kwesinye isikhathi ungena etaxini uthi uhlezi phakathi noma ngakuthiwa idlalani inzukiso ihouse kodwa uthola ukuthi kuyo leyo house kunomsindo wentshumayelo. And also in taxis in our days, and the musicians, they also include the word of the Lord in their songs. So uthola ukuthi kuneyinsimbi ezikhalayo kodwa kunomfundisi okhuluma izwi kuzo lezo insimbi. Even though you hear the sound of the drums, you find out there is a preacher who is preaching the word of the Lord within the drums. Ngisho angangazi udriver ukuthi wenzani, kodwa lona ivangeli lisuke lishumayelwa. Even though the driver might not know and understand, but the salvation is being preached. That's why uma ungena ngisho ko TikTok kulesikhathi, uthi uyangena ubone ukuthi ungenela nakuyinceku zenkosi ziyalishumayela ivangeli. And also, even you go through social media, you find out people are busy preaching the word of the Lord. Even ko Facebook ivangeli liyashumayelwa. Also on Facebook, the evangelists are also preaching the word. Ngaphandle emadrobheni kunama open airs eyipika ashumayela ivangeli. Even in the streets of towns, they are busy preaching the word of the Lord on their open airs. Ufica abantu behamba bedonsa ipika, uzwe kodwa ukuthi kunephimbo elikhulumayo elishumayela ivangeli. And you can hear the sound of the speakers also. And you hear only one thing, that it is the name of the Lord that is being preached. So isayini leyo yokuthi inkosi uJesu ingabuya nomnini. And that is the sign that shows that the Son of Man is coming whenever. Ngakho ethi ivangeli lombuso liyoshumayelwa ezizweni zonke. That's why he said, even his name will be known up until the ends of the world. But uPaul uthi ivangeli lombuso And Paul said that the salvation of the world, ku 1 Corinthians chapter 4 verse 20 uthi alingezi kuphela kepha liya nangamandla. 1 Corinthians 4:12, he said it does not come about its word, also with its power. Because ivangeli lombuso lihamba namandla kaNkuluNkulu. Because the word of the kingdom comes with the power of God. Uma kwelombuso kaNkuluNkulu lisuke lihamba nomnikazi walo. If it is of the kingdom, it also comes with its owner. Akakwazi uNkulunkulu ukubizwa bese sala ngemuva. You can never call Jesus and also be left out. Kungazi ukuthi uJesu uNkulunkulu wethu uyayithokozela into yokubizwa. And we can see that Jesus is so happy when we call him. Manje akunendaba ukuthi umuntu uyagula uma ke kwabizwa yena. It does not matter what kind of sickness you experience, but once you call his name, Awumoya ingcwele uke wangithinta izolo ethi ayikho into efayo uma ke kwafika uJesu. And yesterday I was revived to hear that nothing can be dead in you if Jesus is present. Ukuthi noma amathambo omile efile, kodwa uma ke kofika izwi lakho uJesu, lawo mathambo ayakwazi ukuphila. Even in dry bones, once we invite Jesus, even those bones are able to come up and live. So leli vangeli leli alihambi lodwa kepha lihamba namandla amakhulu. And this word does not come alone, it comes with the big power, Lihamba namandla okuphilisa. The power to heal, Lihamba namandla okuphulukuyiswa lokho okubizwa kuthiwa i-deliverance kulabo abakhelwe imimoya. It also comes with deliverance. Ngakho ke kufanele ukuthi umuntu olamkelile ivangeli noma uJesu ayibambe kahle indaba eyifundiso. And it also needs us, those who have been saved, to hold on tightly to the teachings of Because the Lord. Akusho ukuthi abantu uma besejimini kusho ukuthi bonke bafit. Because even though you go to the gym every day, it does not mean you are fit. Laba abafit ilabo abaqukula insimbi. Those who are fit is those who carry heavy loads. But laba baya eVirgin Active njenganami baye kwispin bayokwenza imizimba yabo ukuthi ibe healthy. Those who go to spin, they just healthify their bodies. Okusho ukuthi kuyenzeka umuntu angene phakathi ejimini kodwa angabi fit. It's possible for you to go to the gym but not fit. That's why emajimini uyabuza ukuthi uyayidinga yini personal trainer. And they will ask you, "Do you need a personal trainer?" Then i-personal trainer izobe siyakubuza ukuthi yini ekubeka la, yini oyizele ejimini. And also the personal trainer will instruct you, "Why are you here and why do you?" Bese yasho-ke lo wathi ngifuna ukuba nama-muscle. And they can answer and say, "I Then bazomtshela ukuthi ukuze ube nama-muscle kumele uyoqukula iy'nsimbi. And they will instruct you to pick up heavy loads in order for you to have muscles. Oh, shuthi kuyenzeka umuntu abesebandleni kodwa gule angakutholi ukuphila. It's possible for you to be inside the church but never get your healing. Inkinga unabafundisi abaningi akafuni ukuba nomfundisi omfundisayo. Because he has so many preachers and he does not want to have one who will teach him. Ngeke ingane yakaMthembu iphile kaMthembu ngey'fundiso zakaNgcobo. And a son, when it borns on Tembi, surname, he can never be raised. Leyo ngane leyo ingase ingakhuli kahle ngoba kaMthembu kwenziwa izinto zakaMthembu, kaNgcobo kwenziwa izinto zakaNgcobo. That son can never be grow well because at Mtembu there are rules of Mtembu clan, and also at Ngoba there are rules of Ngoba. So abanye phakathi enkonzweni bangasukuma nobufakazi kepha abanye bangasukumi nobufakazi. It's easy for some of us to come up with manifestation, whereas some are not. Mhlawumbe ubaba Khuzo uzama ukuthi nizama ukuthi indoda eyayisigule for 38 years yayigula eduze nokuphila kwayo. And the man that was sick for 38 years, he was sick close to his healing. Inkinga mayiveza le ndoda ongaphili kwayo yokugula isikhathi eside. And the problem when he revealed how he comes in, Ikhuluma indaba yomuntu ukuthi anginayo umuntu ozongifaka echibini. He also said that I don't have anyone who can put me in. Hawu kanti le ndoda le yayidinga umuntu ukuze iphile. And it shows that this one was needing a man. Yes, yayidinga umuntu ukuze ingene echibini ozoyiphusha echibini bese iyaphila. And yes, it was so true that he needs someone to put him in so that he can regain Okusho ukuthi ichibi leli. Because this is La ngibe khona ila kulele khona le ndoda. So where you stand, this is where the man is. Iyababona abantu bengena bephila. He saw the people getting inside and also Kodwa yona ayinayo umuntu oyiphushayo ozoyifaka echibini. But there is no one to push him to put him inside the tent Bese yamkela ukuphila njenganabanye. So that he can accept his healing like any other. Inkinga nje ebambezele le ndoda umuntu ayimtholi. And what holds him back is because he does not have anyone Ozoyiphusha ayiphushele echibini. To push him inside the spring. So ukuba inomuntu le ndoda ngabe ukuphila kwayo kade yakuthola. So that shows that if he has someone to push him in, he was long healed. But inkinga yayingamthola umuntu ozoyiphushela echibini. It's because he never have anyone to push him in. Uyazi isimanga sento esesingenzeka kule ndawo yayibathola mhlawumbe abantu abayiphushayo. And the one other thing that you can notice that he do have someone to push But him. babengayiphushela echibini mhlawumbe beyiphushela emuva. It might not be pushing them in, but they pushing him backward. Ngoba kuvamisile ukuthi uma uNkulunkulu efuna ukukuyisa phambili kube khona abantu abakuphushela emuva. It's so impossible that when God wants to pushes you forward, there are those who drag you Kungenzeka behind. Ukuthi babeyiphushela endaweni e-wrong uma bephuthuma beyongena echibini babeyiphushela eceleni noma bayiphushela echibini. And he sees that they were also pushing him to the wrong side because instead of putting him in, Ngoba kunabantu ababekiwe nje ukukhipha abantu emabandleni. Because there are those who have been set to destroy those who come in. Kunabantu abangafika ibandla balincome. There are those who can come and find, Bese ubezwa futhi sebelikhuluma kambi. And also they can also speak illy about. Inkinga yabo bafuna ukukhipha abantu echibini. Their problem, they want to take them out of their healing. But uNkulunkulu akasisiza asivusele uhlobo labantu But we also seek for Jesus abazobona ukuthi abantu bayagula kumele baphushwe ukuze bathole ukuphila kwabo. Those who can see that people are sick, they need to be pushed into gain But their one healing. day uJesu wafika kuyisabatha. And also one day Jesus came on Sabbath. Mayefika uyayibuza le ndoda ukuthi uyathanda yini ukuphila na? And he asked the man if he is willing to get healed. And le ndoda iyaphendula ithi akunamuntu ozongisiza. And he answered that I have no one to help me. Akunaye umuntu ozongifaka echibini. I have no one to put me into the stream. Wena owezwa umuntu ebuza ukuthi uyathanda yini ukuthola umsebenzi? If you can hear someone ask you, "Would you like to get employed?" Bese ethi anginayo imali yokwenza iCV. And he can say that I don't have money to do my CV. Usho into engabuzwanga. And he is answering something that was not questioned. So uyabona ukuthi lo muntu angakulula ukugeja umsebenzi wakhe. And you can see that he can come close by Ngoba unenkinga ye-listening skill. Because he does not listen well. Mhlawumbe lo kade embuza umbuzo befuna ukumnikeza umsebenzi. Because it might happen the one who was asking, he was also having. But inkinga wakwazi ukuphendula umbuzo obuzwayo. The problem, he never answered the question well. Wase wabona lo muntu uthi ha kuyosebenzeka nje nalo muntu othi ebuzwa into abesho enye into. And you can see that he is going to be a problem if you ask someone something and then answer something. But ke lo ophendula la akazi ukuthi uphendula inkosi yamakhosi. And when he was answering, he does not know that he is answering to Jesus. Lithi iBhayibheli uJesu wathi thabatha uhlaka lakho usukume uhambe. And And the Bible said, Jesus said, "Take your mat and go." So where I am, indaba ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuyiphulela ama system. Where I am just demonstrating that Jesus can break the protocols and Ngisho barriers. Kungabekwa ini eyinhlelo kodwa uNkulunkulu yena mayifuna ukuyiphula leyo system uyayiphula. You can set all things well, but when Jesus came and break all those things, he is able. So he teach and preach ivangeli lombuso. Wafundisa wakhulumisa ngalo izwi lombuso. Wabe ememezela indaba zombuso kaNkulunkulu. He was also shouting the goodness of the kingdom. Lithi iBhayibheli uma uJesu esezohamba wabatshela futhi abafundi bakhe ukuthi siyahamba. And the Bible said when Jesus was about to depart, he also tell their disciples that he is going. Ngizocela ningizame ngemike. Lithi iBhayibheli uJesu wathi esehambile emhlabeni ese ngizothini esefile uJesu eseqeda ukuvuka. Lithi iBhayibheli wabe ese esethi akangathintwa. And when Jesus was dead, he also emphasized that there must be no one must touch me after he has risen up. Ngicela ngithathele le mic. Lithi iBhayibheli uJesu wathi akangathintwa then mayisethintiwe then uJesu wangathintwa uthi ukuze ngikhuphuke ngiye kubaba. Now ke uma uJesu esekhuphukile bazalwane usephinde useyabuya ubuyelani ubuyela kubafundi bakhe. Now uma esekubafundi bakhe la kade sifunda khona lithi iBhayibheli wabe sehlala nabo izinsuku ezu40. That's why ke ngolesine nibonile ingane kade engayile esikoleni. Ingane ezifunda eindaweni zabantu abamazisayo uJesu. Kwathiwa because when bebala bayabona ukuthi usuku lesi40 lolu langolesine. So asikho isidingo sokuthi izingane ziye esikoleni azihlale emakhaya kube sengazuthi iholiday kodwa ningesilona iholiday. So now umbuzo enguletha ukuthi yini ekumele ukuthi yenzeke after 40 days? And the question that I have is that what it is that need to happen after 40 days? After 40 days, After 40 days, uJesu ethathiwe ekhushuliwe. When he was resurrected, Because ithi iBhayibheli into yokuqala uJesu ayenza, I think of verse 3 lithi waphinde futhi waba washumayeza ivangeli lombuso. And after that, he also began to teach them the word of the king. Wabatshela ukuthi abahambe bayolinda eJerusalem bazogcwaliswa ngamandla kaMoya Ongcwele. He said to them, "Go and wait in Jerusalem for you to be clothed with the Holy Spirit." Uthi kubo uMoya Ongcwele uzothi mayisefikile kini, He said to them, "When the Holy Spirit came to you, uthi you shall receive power. Kumele ningezwe amandla." Noma ethiwa amandla babungcobo babewazi kodwa uJesu wayekhuluma ngamandla abangakazi bawo experience. Even though they know the power, but Jesus was speaking about the power that they never experienced. Ngoba uMoya Ingcwele mayefika kumuntu ufika namandla akhe. Because when the Holy Spirit came into you, He comes with His own power. Kunezinto okade ungayiboni uzenza oqalayo ukwazi ukubona ukuthi uyazenza. There are things that you never saw them doing, but when the Holy Spirit came, you can see that you are able to do those things. Usenziswa amandla osuke usuwamkele sengene kuwe. And that is happening through the power that is in you. Ngoba uma ubheka even ubumnyama bunamandla akhona. Because when you see, even darkness has its own power. Ngoba uthi uyabheka kusona lesikhathi esikuso manje yonke into isebenza ngamandla amakhulu. And when you see, even in these times, we saw that everything is happening with a big power. Even amandla obumnyama uyabona ukuthi aphumile asebenza ngamandla. And you can also see that the power of darkness is working on its own power. That's why kule insuku sinabantu abakhonza uSathane abanganqeni futhi ukusho lokho. And also, we do have those who are also preaching the word of the devil. Kunabantu abarecruitayo berecruitela ukuthi abantu baphume embusweni kaNkulunkulu baye endaweni zobumnyama. And there are those who are dragging God's people into the devil realms. Kwesinye isikhathi kuba nezinto uSathane ayicreatayo. And Satan is able to create some things. Do you know ukuthi lesikhathi kukhona ngisho ama-app anikeza abantu imali kodwa kufuna ukuthi bayi-associate nobumnyama? And also you can see that there are apps that are coming from the spirit of darkness that needs people to associate. So uSathane uzama ukusebenza ngamandla. And you see that devil is working with his own power. Ngoba manje akabafuni abantu ukuba bakhonze uNkulunkulu. Because he does not want people to praise God. Amandla akhe uyawasebenzisa uSathane And Satan is using his power ukuthi abathole abantu abangangeniwe umoya ongcwele namandla kamoya. And he is seeking for those who don't have the power of the Spirit in them. But uma umuntu ekawamukela amandla kamoya ongcwele, But when you accept the power of the Holy Spirit, uyakwazi ukwenza izinto akade engakwazi ukuzenza. It is able for you to do all things that you were never doing Uyakwazi before. ukuqala athande ekade engabathanda abantu. It's possible for you to love others while you were not loving them before. Ekade aziwe endaweni ukuthi akahleki, akababingeleli omakhelwane, kodwa make wamukela amandla kamoya ongcwele, Those who was looking down on people, once the Holy Spirit came, uyaqala adleke nasebandleni. He can also be found healthy and Ngoba nje wamukela amandla kamoya ongcwele. Because he received the power of the Holy Spirit. Umuntu owamukela amandla kamoya ongcwele ngeke kuzumenze lutho. And one who accepted the power of the Holy Spirit can do nothing. Hayi, akunedaba ukuthi izinto ziyaphansi. It does not matter even if things are dropping. Uthi ayibona ukuthi ziyaphansi impela, kodwa amandla ebethi kuye asazongidonsa angikhuphulele phezulu. Even though you see that you are dropping, you also trust that the power in me will keep Because me. uma sikhuluma ngamandla amoya ongcwele, sikhuluma ngomoya. And when we speak with the power of the Holy Spirit, we speak Kodwa kesiye umoya ofana nabanye omoya. The air that is not so like the Lo others. umoya owumuntu, bazalwane. This one is the spirit in a human form. So masithi asihambi sodwa, ingoba sihamba nomoya ongcwele. When we say that you are not walking alone, you are walking with the Spirit of God. Yabo nje usibona asithuswa ikhova ebusuku. And when you see at us, we don't being shaken by the world. Asithuswa izinto ezimanzi phambi kwamagceke ethu. Even those what things that they throw in our yard. Because siyazi ukuthi khona amandla angaphakathi kithi. Because we know that there is power that is in us. Ngeke uze usizwe sihambe sithi siyathakathwa. You can never say us say what we are bewitched. By the way, we don't care noma basithatha noma basithakathi. In a way that you don't care whether they will bewitched. Into esinendaba nayo amandla kamoya ongcwele. What keeps us standing is the power of the Holy Spirit. Akunendaba ukuthi kwenzakalani masithola amandla nje kuphela. I don't care what's happening if we gain the power Hayi, of the uNkulunkulu Holy Spirit. akasisize asivusele abantu abajaha amandla kamoya ongcwele. Holy Spirit raise those so that are full of His power. That's why uPaul ebuza ethi nabhabhadiswa yini? That's why Paul is asking, "Have you been baptized?" No, he doesn't ask ukuthi nabhabhadiswa ngombhabhadiso kaJohane. He didn't even ask if you didn't baptize by John. But unendaba nombhabhadiso kamoya ongcwele. He was also looking in a point of being baptized by the Holy Ngoba lo Spirit. mbhabhadiso uyayishintsha impilo yomuntu. Because even baptism changes someone's That's life. why uJohn ethi uYesu unamandla kunami. And Oh, John yes, says, Lord. "There is someone who is coming behind me." Uthi anginamandla okuba ngigqoke iy'cathulo zakhe, ngingene ey'cathulweni zakhe. I don't even have power to wear his shoes. Ngoba yena unamandla kunami. For he has more power than me. Uthi njengoba ngikubhabhadisa ngamanzi la, While I'm baptizing you with water, uthi yena when he comes, when he came, uthi uyolibhabhadisa ngomoya nangomlilo. He will baptize you with power and fire. Akabodwa umuntu onomoya igcwele, bazalwane. We don't have those one who have power of God. Uhlezi evutha njalo. He always have fire. Because ubhabhadisiwe ngombhabhadiso womoya. Because he's been baptized by the power of the Holy Kuthi Spirit. angimemezele kuma-spirit aka-eme ngilalele Let me shout to the spirits of ukuthi Zion ukhona umoya ingcwele that there is the Holy Spirit ozosithinta sithinteke who will touch us and bese kuyabonakala la ngaphandle ukuthi asihambi sodwa. So that we must be seen that we are not walking Nabo alone. kade bezama bayibuza kwenzakalani. Those who have been trying us will ask themselves Ngenxa yokuthi bayabona ukuthi izinto abayizamayo azenzeki. because they see that they are failing in their own game. Kwenze njani umoya ingcwele ufikile Because the power of the Holy Spirit is dwelling wayibhabhatisela abantu bakhe? And he baptized his own people. That's why uJesu uma ekhuluma nabafundi bakhe, When Jesus was speaking with his disciples, uthi uyeza umoya ingcwele. He said the power of the Holy Uthi niyokwamukelisa amandla uma isefikile. He said that you will also gain the power when he Ngoba comes. ufika namandla akhe. For the power is coming with its own power. Impilo iyashintsha kumzalwane. The life is changing in you. Uma ke watholana nomoya ingcwele. If you receive the power of the Holy Spirit. Uyaqala abe ne-appetite yokumfuna uNkulunkulu. And the appetite for seeking God is there. Kanti bese ikhulumela uMasu uJesu. And Jesus said these words. Lithi iBhayibheli kwabe sekwehla ifu phezulu ezulwini. And the word says that there is the cloud that comes from heaven. Behlezi naye uJesu. While they were staying with Jesus Bemile ngaphandle. and they were waiting outside. Lithi iBhayibheli ifu labe seliyemthatha. And then the cloud picked him up. Ngaphambi noma bebuka bebhekile. And they were also looking all of this inside. Lamkhuphula ifu lahamba naye. And the lift picked him up. Emva kwey'nsuku eziwu-40 evuka ekufeni. After some 40 days when he was resurrected. Then uyakhuphuka bembhekile. And then he was lifted up while they were seeing. Kunamadoda abuzayo lathi nimeleni nigqole yini le niyibukayo. And here comes a man asking, "What are these that Ngoba nje babuka phezulu ngoba uJesu bambona enyuke yaphezulu. And their heads were lifted up because they saw Jesus being lifted up. Then into abayenzayo bayasuka bayahamba. And then after that they leave. Babheke eJerusalema bazalwane. And they went to Jerusalem. Lithi iBhayibheli bafike behlanganyele ndawonye. And they were all together. Ngoba after 40 days Because after 40 days, kwakunento eshoyo kubo ngaphakathi. there was something that tells them inside Ukuthi we need to go back to Jerusalem. they need to go back to Jerusalem. Ngifuna ukusho bazalwane ukuthi ukuvuka kaJesu, I'm just telling you, brother, that ukuhlala kaJesu nabafundi bakhe within his disciples iy'nsuku eziwu-40 in 40 days, bese yesuke yekhushulwa and he was also being kwaba lifted up. nesambulo esenzekala kubafundi bakhe And there was a revelation happening ukuthi we need the Jerusalema. that we need to go back to Jerusalem. Siyalidinga iJerusalem ngaphezu kwayo yonke into. We need Jerusalem over everything. Ngifuna ukukutshela ukuthi ibandla into oyidingayo. You need the church. That's why bazalwane kade ngitshela ukuthi inkonzo yayizolo That's why I told you that in the church, ikhombisile ukuthi umuntu onebandla lo. it also showed that it was part of this church. Ibandla uyalidinga. You need to have the church. So they went back to Jerusalem. And when they were going back to Lithi Jerusalem, iBhayibheli bakhuphuka baye upper room. and they also went up into the upper room. And uyathola uma ufunda kahle iBhayibheli lesiZulu. And you also hear this in the Zulu Bible. Lithi laba behlala khona Where they were staying. babehlezi beseJerusalem ayibo e-upper room njalo. And they were also staying in the upper room. Babelwa nento ebasusayo phezulu. Because they were fighting with something that was up. Bathi uyafika lethi uzohleba ngomzalwane. And also it came and came. Athi angifuni into engisusa la e-upper room. He said that I don't want anything that can. Athi uyafika la uzomtshela idaba. Because they were waiting for someone to tell Athi the news. umfundisi akeve nje eseshintshile. And they can say that our Kodwa kusho ukuthi lo akayifuni into that shows that he does not want emsusa lapha e-upper room. that can take him out of upper So room. lithi iBhayibheli babuyile e-upper room When they were in upper room in Jerusalem. in Jerusalem, Bafike baba nobunye. they also become one. Bafike baba nobunye bathandaza. And they were also praying in unity. That's why ibandla kufuna libe nobunye. That's why the church needs to be united. When ibandla lenza into bazalwane, When the church is doing something, kumele wonke umuntu ayinikele kuleyo nto. we need all of us to give ourselves unto God. Kumele uma kukhona iproject ekhona, When the project has been arised, ithwale kuthiwe akusiye kamfundisi yethu. and also we need to know that it is not for the pastor, it is for us. Kugijinywe nayo. And we need to run with it Abantu bangatshenwa ngezinto ekumele ukuba zenzeke. so that people must not be told what to do and what not to do. But abantu bayibonela ukuthi ibandla leli ekuyibandla lethu. And they need to know that this is our church, we need to partake in. So baphindela eJerusalem. And they go back to Jerusalem Bafike bathandaza. and they went and prayed. Lapha uma bethandaza babekade sebelahlekele noma uJuda wayekade ngasekho kubo. And when they were praying, Judah was never be part of them. Besathandaza uMoya oNgcwele wababela. And also when they were praying, Jesus came. Umuntu ofanele ukuba angene esikhaleni sikaJuda. And also he gave them the one who need to get in the gap Ngoba of Judah. iprayer iyakwazi ukuvala isikhala. Because prayer is able to close the gaps. Ngaye uNkulunkulu ohlala kuwo umthandazo. Through God who stays in prayer. So uNkulunkulu mayibizwe emthandazweni When you call Jesus while you are praying, uyakwazi ukufike azobona isidingo ayo. he also see and know what you want. La khona abantu bengaboni into ngawe. Where people don't see anything about you. Kodwa uNkulunkulu make wabizwa wehla. But when you call Jesus and came down, Kuba nento afika ayibone kumuntu. He saw something in his people. Ulokhuzana this guy uJoseph. And Joseph, Joseph babengamfuni abafowabo. they never being liked by his brothers. One day wakuwa interpreta iphupho. And once he was interpreted the dream, Baze bammoka bathi hey inayi inkosi yamaphupho. And he also said that here is the king of dreams. Wena wabona bethi ayona vezenza umzalwane wangempela lo. When you can hear someone say that, oh, how Uthola he's ukuthi so, bakuchwensa ngento gogo kaThabile ekuyiyona vele. And you can find out that he is prideful Yini of something bafuna that is real. ukuqeda amandla. Because they are here to destroy the power. Ningizamele indaba. Bafuna ukuqeda amandla ukuthi into oyenzayo ingabi namandla. They destroy the power in you so that you must look down to you. Now ke lithi iBhayibheli bazalwane. And the Bible says, Lithi uJoseph abazi badayisa ngaye. And they also sold their brother Joseph. Because why? Because uJoseph bayambona ukuthi ayikho into esile ngaye. Because they noticed that there is nothing special about him. Into abayibukayo bayibonela umuntu ongenalo ikusasa. What they saw someone useless. And then base bamdayisa. And then they sold him out. Babemdayisa bazalwane. And when they were selling him, Bamdayisa bazi ukuthi la bemdayisa khona ila yothola khona ipromotion. They sell him in a place where they did not know that he was going to promote. Because mayifika eGibhithe, Because when he was in Egypt, ufika uhlangana nonkosikazi womuntu lapha. And he came across with someone's wife. Uthi nje mi nanti ifruit. And he also said, "Take this fruit." Kwasho ukuthi manje ifruit ulokhuzana uJoseph akanayo appetite yalo. And it happened that Joseph was not having an appetite for that fruit. I wonder kube kwakuwomunye mhlawumbe ezothi orange ayi mina ngiyalidla. And if it was one of us, they just But have this to guy eat. Lithi iBhayibheli wabaleka. And the Bible said he ran. Athi uPaul balekelani inkanuko zobusha. And Paul said that you must run away Now from the kumele temptation of ulalele the kahle youth. lelizwi alisho ukuthi abantu abasha babalekela inkanuko zabo. And you can hear the word said. But lithi makubalekela inkanuko zobusha. He said that you must run away from the temptations of your youth. Kuqualify ngisho isalukazi. Even the old ones are qualified. Esifuna ukuvukwa into sesisalukazi. While he is old, there is also But those uthi uPaul temptations. akubalekelwe inkanuko zobusha. And Paul said you must run away from the temptation. Ikhehla esuke lingesile ikhehla ngokwalo. Because you can see the old man. But uPaul ukhuluma nalo. And Paul is speaking with them. He Uthi makubalekelwe inkanuko zobusha. run away from the So uJoseph wabaleka. So Joseph ran. Mayibaleka lithi iBhayibheli loqanjelwa amanga. And when he was running away, they also lied to him. Kwathiwa my sister akaboshwe. And they said we must also arrest him. Wathathwa uhamba wayoboshwa. And they arrested him. Mayisejele lapha kanti khona abantu abazophupha amaphupho. And he was also being in jail. Ayikade boshwe nabo. He was also going to dream about those who were being arrested with. Kanti uphupha amaphupho nje kukhona uJoseph la. And while they were dreaming and busy dreaming, there is Joseph within them. Then uJoseph wasewa interpret amaphupho abo. And Joseph started to interpret their dreams. uJoseph esaqhubeke eboshiwe. While Joseph was still arrested. Kanti omunye wabo usekhishiwe. But one of them was being out. Then uyasho ukuthi hayi kukhona indoda weFaro enginterpretela iphupho. And he also said outside there that there is a man who interpreted my dream for Why? Because uFaro uphuphe naye iphupho elimbi. Because also Pharaoh was having a bad dream. Kwasothiwa akalandwe ejele. And they also sent him to be taken out of jail. Ejele endaweni yokufa. Jail is a place of death. Ejele endaweni engenampumelelo makhumalo. In your jail, there is no But prosperity. uJoseph ulandwa khona. Now Joseph is being taken out Because of jail. uthe lapha ejele Because when he was in jail, kwakhona into ayenzayo khona ejele engahambisani nesimo sasejele. he was also busy doing the things that were also interpreting the jail that he was in. Esizomkhipha ejele. That was going to take him out of jail. Angiphiki ukuthi abanye bethu abasebenzi la. I don't like that others are not working. Futhi abanye bethu abanamabhizinisi. And some don't have businesses. Mhlambe lo muntu oke ugibele naye eTaxini ngolunye usuku osuke egula. But those who are also meet in a taxi that are sick. Mhlambe asumthandazela aphile. And it is possible for you to pray and that you get healing. Mhlambe wazana neCEO yenkampani nje. He might become the CEO of the company. So ngizama ukusho ukuthi kufuna ukuthi ukhulume wenze izinto eziphambene nesimo okuso. You need to speak and do things that are introducing with the moment where you are. So uJoseph wabizwa then wathola ipromotion. Joseph was being called out of jail and he also got promoted. Noma wabekwa. And he was also being set Waba umuntu omkhulu. To be the one of those who are Hawu, sitting in uba the umuntu high omkhulu places. ekade rejectiwe yifamily yakhe. Those, or even though he was being rejected by his family, Kade he being bembukela well phansi known, bengayiboni into they were ngaye. used to look him down and seeing nothing useful about him. But utholakale sewumphathi. But now we see him as the owner. Because uNkulunkulu uyakwazi ukuphakamisa umuntu Because Jesus is able to lift us up engazange abheke ukuthi umuntu unani. Without looking what you hold. But abheke ukuthi umuntu yini angayenza phezulu kwempilo yakhe. He just saw one thing that you can do for him Ezozoveza uNkulunkulu bakhe. That will reveal his glory. So now kubalekile ukuthi sihlale emthandazweni. It is important for us to stay in prayer Singasuki prayer. And never leave So these prayer. guys, they went back to Jerusalem. And while the disciples are going back to Jerusalem, They went back to Jerusalem and then they had unity and while they were going back there, they were united. And they prayed Bathandaza. And belindile. And they were praying, waiting. Ngoba nje uJesu uthe mabahambe balinde. Because Jesus said to them, "Go and wait." Manje inkinga bazalwane ngathi ngizothi bazalwane umzalwane akakhuli kahle uma engenawo umoya wokulinda. And you can see that we can never grow well if we don't have the power of patience. Namhlanje ula kusasa ula. Today you saw here, and then tomorrow Indaba is there. Inkinga umoya wokulinda kanawo. It's because he is not patient. Ufuna yonke into yenze ngokusheshsha. Because he also needs everything to happen quick. Hey bayafa abafundisi la ngaphandle. And we can saw that the preachers are dying out Abanye there. bayareporta bareportelwe no. Bayareporta bareportelwe kodwa uthola ukuthi ukureporta kwabo bareporta into engesile iqiniso. And their reports out there are not truthfully. Bafuna ukuhamba bayozwa ngaphandle ukuthi kunjani. They want to taste the outward world. Bafike futhi bangayitholi into abasobe becabanga ukuthi bazoyithola. And they never get anything that they expected. Yini eyenza ukuthi bangayitholi? What makes them not to be? Bahlulwe ukulinda. They are so impatient. But uJesu uthi hambani nilinde eJerusalem. While Jesus said, "Go and wait in So Jerusalem." in order for abapostoli ukuthi babe baptized, Ukuze abapostoli bakwazi ukubhaphathizwa bamukela umlilo ku Acts 2. So that they can receive fire in the book of Acts 2. Kwabiza ukuthi bahambe baye eJerusalem. It calls them to go back to Jerusalem Bafike bahlale balinde. To stay and wait. Now abahlezi ngoba bethuli bahlezi bayathandaza. And they were just not sitting and doing nothing. They were praying. Now umoya ingcwele wasiwasenza isithembiso. And also the Holy Spirit fulfilled its promise. That's why ukuwona Acts 2 kuzwakala kuthiwe ya kufulfilleka isiprofetho esaprofethwa uJoel. That's why the book says the prophet that was prophesied by Joel will be fulfilled. Kuthiwa uJoel washo wathi afterwards I will pour out my spirit uJohn wabasesho kubo wathi uyakufika ezothula umoya wakho ingcwele to all flesh. Kubo bonke. So now uyabona mase kwehla umoya ingcwele. And you see that when the spirit goes down, Manje kufulfilleka isiprofetho. His prophet has been fulfilled. Ngizama ukusho bazalwane ukuthi ukulinda I'm saying that even in waiting, kunezithelo ezinhle. There are fruits that you will crop. Ngoba izinto ezenzeka ngokusheshsha Because the easy thing that happens so fast, ayivamisile ukuphetha kahle. They don't have a good ending. Na ngiphinde futhi izinto ezivamise ukusheshsha Those things that they look so easy and quick, ayivamisile ukuphetha kahle. They don't end well. Mhlambe namhlanje bangathi awusebenzi. Maybe you can know that today you're not working Mhlambe namhlanje bangathi awushadile. And you are not being get married. But ngifuna ukusho ukuthi linda. All I'm saying is that wait. uNkulunkulu uzokuphendula. Jesus will answer you. So manje bahlezi ndawonye la And while they were sitting in one place, bayathandaza. They were praying. So ngifuna ukusho ukuthi into ekumele siyifunde labazalwane We need to learn one thing here, brethren. Kumele kokathabile sibe munye. We need to be united. Kumele sibe ibandla elisebenzayo. We need to be a church that is serving. Kumele sibe ibandla elinomoya okuzuza imphefumulo edukile. The church that is willing to go out there and make disciples. But funa kuqale kithi sibe nomthandazo oza la kithi direct. It must start with us to have a prayer that also directed in us. Othi inkosi ngisize ngiphenduke. That Jesus help me to be saved. Othi ngisize ngikukhonze ngendlela ekuyiyona yona. Help me to serve you in a way that pleases you. Not to wear a suit eyisikontshi. Not to wear just a expensive suit. Lena engiyigqokile isikontshi ukuthi mhlawumbe mhlawumbe kuzothiwa ngikholwa kakhulu. That will make me look like I'm a holy, holy. So ngisho ukuthi uthi uyigqokile leyo ngubo oyigqokile, kodwa into ngaphakathi ibifakaza ukuthi uyakholwa. Even though you might look beautiful outward, but the thing inside must also manifest that you Because are the son. Kunzima ukuba sidle izwe la ngaphandle Because it's so hard for us to gain the world uma thina singadlekile. If we are not being in a good position. Kunenhlangano ekade inkulu la eSouth Africa kade ibusa yaziwa ukuthi iyayibusela. There was a conference that was big here in South Africa that was also known that it is well known. An organization uthi ke ulo ulokhuzana lenhlangano le ubuke uzizwe izindaba zayo. And this organization, its news were being spreaded. Uzwe ukuthi hey baxabene bodwa. And you can see that they are fighting for alone. Kanti kuzovele kusondele mhlawumbe ama elections. And the elections are also closer. Kwenzakalani gogo Thabini mase kuzovotwa? What happens when you are going to vote? Bavele babe munye. They become united. Because manje ba understand into eyodwa ukuthi njoba sesiya kuyokovotwa siya kohlasela kumele ukuthi abantu sibawine. Because they know that they are there to fight and also win people's heart. So in order for them babungcobo ukuba bawine abantu kule nhlangano, Bayayazi ukuthi ukuze bawine inhliziyo zabantu, baqale bathi ake kuwineke thina sodwa la ngaphakathi. They also direct themselves that we need to win And when each we other go here. out, we must speak one language. Kwenziwa xa siphuma ngaphandle sikhuluma into eyodwa. Uzwa ngisho kuthiwa khona umuntu wathi ezodiscipline uzwe kuthiwe hayi ke seziya withdraw izinto zakho because bazama ukuthi baphume sebeyinto eyodwa. Even the one who is going to be disciplined, they also look into unity. Manje uMoya oNgcwele kumele asisize kuqale kuphenduke thina. And also we ask for the Holy Spirit to help us. Sibe ngabantu abahamba kahle phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Those who walk freely and blamelessly in front of the eyes of the Lord. Kunezinto esizenzayo njalo uma sizenza siye siyibone ngathi mhlambe zinhle. There are those things that we do oftenly and we think that they are good when we do them. Kwesinye isikhathi futhi zisuke zizinhle kodwa siyitshela ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu izomthokozisa kanti uNkulunkulu azimthokozisi. Sometimes it look good and then you're comfortable, but Jesus is not being pleased by them. Ngisho ukuthi umuntu angaba faithful anikele ishumi, You can be faithful into your tithing, kodwa ukuhamba kwakhe uthola ukuthi kuphambene nento ayenzayo. But his work is not corresponding to what he does. Bese imthandazo ayithandaza abone ngathi ayiphendule kanti indlela yokuhamba kwakhe. And also realizes that his prayer are not being answered because his posture. Abanye abantu bathi mabenza izinto balokhuzane ngizothini ngisho ukuthi abanye abantu ngisho benza ubugebengu ngisho isigebengu kusizwe sithandaza siyogebenga. Even you can hear those who are ill, have ill thoughts, they also pray. Baye umbuzo uthi udubulike kanjani ebekade ethandazile? And the question is, how can he got shot while he is praying? Ukuthi ufike wathandaza then wase wahamba yobamba imoto emali. It's because he prayed and then after that do the wrong thing. Izinto lezi eziphambene. Those two things are So contradictory. ngisho ukuthi ukwenza into eright kodwa isiphetho sakhona sibe ukufa ngoba ukuhamba kwakhe akuhambisani nento ayikhulumayo. It's possible to do right, but the way you walk is not the way you talk. UMoya oNgcwele akasisize aqale ngathi. Holy Spirit, help us and start with us. Because we need to go out. Because we need basiphumele ngaphandle. We need to go out, bazalwane, Kumele siphumele ngaphandle bangcwele. And preach the word of God. Sishumayeze abantu indaba zikaNkuluNkulu. Lost souls must be warned. Kumele Nkosi abantu bazi ngaye. Bawineke kuKristu. Kwenzela bazokwamkeleka kumoya Bangene ongcwele. Embusweni kaNkulunkulu. So that they can enter the kingdom of God. So ngakho kumele ukuthi sihlele just before sibe ne revival. Also we need to prepare ourselves before the revival. Abafundi laba babeyihlela. These disciples were also prepared themselves Because babe sebezophumela phandle bashumayele ivangeli. Because they know the road ahead to go out there and preach the kingdom. And enye into enziwa uMoya oNgcwele, And one other thing that the Holy Spirit does, umuntu uyamnikeza isibindi. He can also give you the speed. Izinto asuke kade engakwazi ukuzenza aqala akwazi ukuzenza. Those things that you were never being able to do, you can be doing. What happened, Mantuli, when uJesu esezobethelwa? When Jesus was going to be doing, There was a guy who was called by Peter there was a guy called Peter. Who said, "Jesus, I'll die la uzofa khona." And he also said that, "Jesus, I will die where you will die." But uma uPeter, Kodwa uma siva ngoPeter, uPeter uma sebembuza bethi, "Yeah, ubungahambi noJesu?" And when they ask him, "Did you Gogo Thabile walk with kwenzakalani? Jesus?" After isithembiso sokuthi yes ngizofa la ufa khona. After he promised him that I will die on your behalf. Uma sebembuza uPeter ukuthi hey ubungahambi noJesu Thabo. And when they ask him, "Didn't you walk with Jesus?" Then uPeter wabona ukuthi hayibo njengoba kade ethi uzofa la kufa khona uJesu nakho ngempela ukufa sekufikile. And he realizes that, oh, this is the death that I'm facing. Kwasho ukuthi ukufa useyakubona manje ukuthi ukufa kuyini. And he also saw what death is. You know what he did? He just said, "No, akusimina." And wavele waphendula nje washo wathi ayakumina. Ngoba nje ukufa lokho kade kuthembisile ukuthi uzofa la kufa khona nakho sekuphambi kwakhe. Because he saw that the promise that he made that he died on behalf of Jesus. Waqala He's waba facing it. Igwala. And then he was so fearing. Wena ongezuthabo eba nesibindi ehamba etshela abantu ethi ukhonza ka V. When you can hear Thabo saying that he is churching at V section. Bese kuvele kube khona amanga And then here comes the lies akhuluma ngesonto. That he also told on Sunday. Bese ethi hayi mina ngikhonze lapho. And he can say that I'm not going Athi there. ngangingasho lo akakhuzwayo lo ngangisho omunye ukhuzwayo mina. I was not telling about that Khuzwayo. Because manje ukufa sekufikile sekuphambi kwakho uPeter. Because he saw the death in front of Uthi him. a angikaze ngahamba naye. And he was denying that. You know "No, I bathi never." kuye ngisho ukukhuluma kodwa kwakho kuyasho ukuthi ubuhamba naye. And they also tell him that even your speech shows that you are walking with him. KunesiZulu noma esikhulunywa utsotsi esithi wadla phansi. And they also say that he ran. Wabona ukuthi ukufa bengesiyona lento engiyicabangayo. Because he realized that death is not what So he thought. ukudla kwakhe phansi kanti uzokwamukela umoya ingcwele ku-act. And when he was running, he was also being revealed as Mayise Jesus. amukela umoya ingcwele waba nesibindi. And when he was also gaining the power of the Holy Spirit, Kubuzana ukuthi hayibo kwenzakaleni abantu badakiwe yini. and he also, these are also being, Washumayela ivangeli. He was preaching the word of God. Kwasindiswa abantu who are more than 5000. And people more than 5,000 were saved Indaba kungenxa ukuthi usamukela umoya ingcwele. Because he was accepted the Holy Spirit. Ubugwala sevele bathutha. And then fear was being replaced with faith. UPaul uthi asamukelanga umoya wokugwala. And Paul said that we didn't accept the spirit of fear. Samukele umoya ongcwele. We accepted the Holy Spirit. So I'm here today to tell you this. And then today ngizonitshela lokhu. Let us get ready. Asibe selungelweni. Ngoba imvuselelo isingasiqale nomnene. For the revival is coming. Not a God Almighty Ministries revival. I'm not speaking about the God Almighty Ministry revival. But I am talking about i-revival yebandla likaJesu. I'm speaking about the revival of the church of God. That is why nizobona soon and very soon. And kuzobonakala even now. Kunomlilo wama night prayer ozoqala la eThekwini. There is a fire of the prayer that we're going to be And holding. Uzonyuka njalo iSouth Africa wonke ugcine ugcwele umhlaba wonke. And it will also be like known all over the world. Ngoba i-revival isizoqala, For the revival is yet to come. Which is the last revival. That is a revival yokugcina. Noma kuthiwa bazalwane siyayibona imvuselelo. Even if we are experiencing those revivals, Noma ngakuthiwa siyazibona izimvuselelo. Even though we see imvuselelo, But kunemvuselelo ezayo. But there is a big revival that is coming. Imvuselelo bazalwane ezokwenza ukuthi abantu baphenduke bengazange bashumayezwe. The one revival that will also turn people to God without preaching. Abazothi babedlule emasontweni kube khona amandla ababambayo. When they pass through the churches, they will also be held hostage Kube by khona the power. Into engena kubo bengazange bashumayezwe. They must experience something in them without being taught. Sizwa abantu sethi sebesindisiwe bengazange bashumayezwe. And then we can hear them being saved without preaching. Ngoba le mvuselelo le ayidingi abantu abakhulu. Because this revival does not need those big people. But le mvuselelo idinga umnikazi wayo kunguJesu. This revival needs its owner, which is Jesus, Nomoya ongcwele. And its own Holy Spirit. So as we are about to pray, As we abasisiya emkhulekweni, asibe nomoya wokulinda. We need to have the spirit of patience, Asibe nomoya okwehla sibe phansi. The spirit of humbleness. Ukuthi ngisho kwenzakalani but ngeke size sisuke eNkulunkulu. Even though we face so much, we must never leave the sight of the Lord. Hayi abantu bayashesha bazalwane ukusuka uNkulunkulu. It's too quick for us to leave God. Uma nje umuntu eke ongayithola into ayifunayo, Once we get those things that we need, uvele uNkulunkulu amshiye. With that detach from God. Angiphathi ke kona uma mhlambe ke wadisappointwa umuntu Even though you get disappointed, engazange adisappointwe ngisho uNkulunkulu. Even though it is not God who disappoints you, Angadisappointwa umuntu la phakathi eGod Almighty. You can be disappointed by someone here in God Almighty. Angazange adisappointwe umfundisi noNkulunkulu. Even though you were not but disappointed by your preacher and your God, Maybe noma umfundisi. Maybe the woman of the house. Athi hayi mina ngisayingeni lento. And then he can be like, Athi hayi mina ngisayisebenzi lento. "I cannot do this." Because abantu bayashesha ukushiya uNkulunkulu. Because people are too quick to detach Kodwa themselves from uNkulunkulu God. Akasisize namhlanje. But God, we seek your help Asivusele abantu bazalwane so that you can grow those abazothi ngifuna ukuya lapha ya that I just want to go there eJerusalem ngilinde to Jerusalem and wait. Ngithandaze And while I wait, let me pray ngidle izwi. And also feed myself with the word. Ngoba ngishilo kwenye inkonzo, I think Friday, I also say on Friday, Ukuthi uma izwi ke walidla kahle, Once you have the word well, kunamandla angena kuwe. There is the power that comes in you. Kwalithi iBhayibheli uPaul esedlile, Because the word says when Paul was being well fed, wabe sethola amandla avuyo. He also got the power. Okusho ukuthi izwi likaNkulunkulu into edlekayo bazalwane. That means that the word of God is easy to be eaten. Asilidleni bazalwane. Let us eat the word Sihlale eJerusalem. And wait in Jerusalem. Sibe nomoya ukuthi ngisho uthola ukuthi kade sisenkonzweni. Even though we have the atmosphere of the church. But kuthi Monday sithi uyoshaya nini kodwa Sunday. And then we'll be like, on Monday, when are we going to come to be together? Siyodumisa sikhonze uNkulunkulu. So that we can praise and worship the Lord. Ngoba manje kukhona into ekuphushela kuye. Because there is something in you that pushes him unto him. Kwenzakaleni lo muntu wamukela amandla kaMoya Ngcwele. So that you can receive the Holy Spirit. Asiphame sime ngenyawo. As we stand.